Saya mau gerak badan dulu. Tapi ini maaf, satu ilmu, satu guru, jangan ganggu. Sebab apa? Ini jurus-jurus pamungkas belum ada di mana-mana. Cuman saya doang yang punya. Lihat ini biar tengat. Tuh, mata melotot. Jadi kelihatan musuh. Jangan kena kelinguk, cuma maling. Hah. Hujan. It's the motherfucking D-O-Double G. Snoop Dogg.